nagih natang. Anak galang uli dini. Bantang nginepan selak Aja pareng bakatang beli. Asalingkih aji aka Maka mulan galir bunga. Dija pacang saat jemak. Aduh, yang ngocang ngadenang suba menangi. Panganda nundun dakin masa. Cik. Tepuk tangan dumun majeng ring penabuh titiang dumun. Nggih. Aduh, luar biasa, nembe titiang ngaturang ayah pih Déwa Ratu, nembe titiang ngaturang ayah. Tumben tiang ngaturang ayah di gumi Tabanan nggih, nggih. Niki penonton soroh atu tugel-tugel mabalih. Nggih, tugel rika, tugel riki. Tapi ten kenapi niki nggih, nembe titiang ngaturang ayah niki ten kenten. Lugrayang titiang dumun, pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Nggih, sira tan nyawis Om Swastiastu titiang ten kenten. Madak di mulihne lacur. Hah? Yén nyawis Om Swastiastu titiang, titiang matur majeng ring sesuunan driki ten kénten madak di mulihné sugih. Oh. Ulang titiang matur, titiang majeng ring para semeton titiang sareng sami. Pangastungkara, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, kénten naé suksma niki nggih, nembé titiang ngaturang ayah. Ten dados nampak-nampak kidi nonton. Nggih, ada nembé titiang ngaturang ayah pih luar biasa, pih demen atin tiang ngaturang ayah. Ten kénten dija bé ngalih, ngalih Calonarang, oh. Yén biasa ngaé Calonarang di Pura Dalem né samping Pura Prajapati. Nggih, ajan kawéntenan titiang mangkin ngaturang ayah, titiang memperkenalkan diri dumun ten kénten nggih. Titiang mapasengan Gék Irah Sianida. Nggih, ngoyong napa-napa, jangan kamu nakal, jangan gitu loh sayang. Aé, antewi. Nggih, kadén sianida yén nak Bali ngelah nama ngelah arti, nak sianida nika nak madué arti ten kénten nggih Irah Sianida, sianida siap mencari suami muda. Nggih, jati pamekas mangkin dadi nak bajang kéweh. Hah? Apalagi mangkin dadi nak bajang jaman jani, jaman milenial ten kénten pamekasné, apalagi jaman Z ten kénten nggih. Alon-alon titiang ngrereh tunangan, apalagi milih tunangan ané truna-truna. Hah? Kéwala cara penabuh, cara kekéné pih luar biasa, ten kénten nggih luar biasa. Truna-truna penabuh dija bé ngalih. Kadi rasa né ba penekek-penekek bagus-bagus Tabanan ten kénten nggih. Ha. Ajan néné nembé yang ayah nini tawang Pak luar biasa kalangané kalangan sepak bola yang ayah nawang niki. Ajan néné. Mapi tangka napi nggih pamekas titiang mangkin pang ten gradag-grudug titiang ngaturang ayah ten kénten pamekas mangkin titiang wong dados sisia driki ten kénten ngiring mangkin sesuunan titiang sugra tabik pakulun sané mapesengan nonton lintang titiang sané mapesengan Ni Berawi kénten pamekas mangkin. Ha, melah mangkin tiang nyama kéwala sing nyidang madan bangun semeng-semeng pang ada tiang gradag-grudug ngaturang ayah ten kénten pamekas mangkin. Ha. Hok tiang dumun nyaman tiang bé bangun apa sing nénéna. Ha. Lah. Wéh. Dia katanya nyemuin. Oh, menyemok yang hajat. Ila. Apa? Kéngkén ni dijabek to gelar, gelar cang lu selfie ajak mok ni lawangi. Oh, selfie? Ah, nak jegég kéngkén ni. Cak prawada aja né, main apa pesu naé, main pesu naé. Ija pesuang yang rai. Ah, ija ka pesuang. Ini ketakon tiangé. Ini ketakon yang né, ini takon ija ka pesuang né, né, no. Ada malu beli ling Jember né, kan ling Jember. Ah, kan ling Jember. Ini ling Jember. Oh, yang malu né ling Jember. Swastiastu. Nggih, kén. Ngawa gén. Sira apa sayang beli ya? Agus Teddy. Agus Teddy Antara Putra. Adi luung adan kén kéné Bapak Adi. Niki nyaman tiang kal pesuang di tengah apa di sisi pesuang, Pak? Tengah. Dija? Yé, ja prawada kéné né. Kéngkén kena rai. Ah? Kéngkén tu beli masaut. Di tengah koné pesuang. Oh, né masih bapak di belakang, di tengah gitu masih masaut no. Ah, jan ja prawada ya di tengah pesuangnya tanggung jawab bapak eh. Ah, jan ini no. Rai. Iya. Barame nak mabalih deh Rai. Aduh, dija bé ngalih penonton ini satak plekutus dini mabalih nonton kéngkén no. Suba rame. Suba rame. Yén suba rame ongkon ida dané tepuk tangan pang tiang semangat man ngaturang ayah didi Madé Rai. Iya, tepuk tangan dulu majeng ring para semeton titiang sareng sami sané nonton mangkin mangkin teng kita pang semangat luar biasa. Mara ya, yang semangat nyaman ngaturang ayah. Nah, siaga-siaga ida Madé Rai gelah lakar medal. Ka medal ya ni nah, capcus capcus gebras gebras. Pusang anganang Pang kéto, pang kéto, le, pang kéto, pang jegég, gebras, gebras, ini pesu sing kéto. Rare senang. Anggo magending kéto, jak. Nah, lantur lah, lantur, gebras, gebras, halo. Siaga, siaga Ida Madé Rai. Ah, bawa siaga dini, lanturan, lanturan. Dandam sama. Oleh ditu pesu. Ada yang dini. Oleh ditu pesu, Rai. Pelih, nah kangwang. Nah kangwang, nah kangwang. Ah, pang kéto, pang kéto, ilo, jegég dang Listu Ayu. Kangwang sing ada langsé. Kangwang ngigel sing nganggo langsé, Rai. Kangwang. Né madan calonarang dadakan. Dadakan. Sing nawang dadakan. Apa? Ulian panitia ngorang ngigel jam 8. Saja. Mara pesuang jam 11 désa rai. Apa jam 11 mau tolih cang apé meken pesu san jam 12.30 né no. Aja aja baru ada gini nih. Sajan cang jam 7.30 mau dini paling. 7.30, 7.30. Ah, oh, 7.30 cang dini. 7.30 mau teka di lokasi. Kalau di lokasi kéngkén. Jam, oh, orang ayah jam 7.30. Ah, 7.30 cang bo dini tuni di pura. Bén cang ngongkonan balik kan panitia marosan. Orang balik kéto. Ah, ngongkonan balik. Kénten malih jebos nak kari mokong saan, mokong saan kénten no, kéto ha. Apa madan mokong songan? Apa dana? Mekosaan kéto. Itu dané nak kari kéné ramé kéto panjaan. Oh, nak ngaturan bakti kéto. Kari ngaturan bakti ya. Oh, kéto nak. Apa mokong songan nak ngumbi Badung ada sing ada buah bahasa mokong songan. Nah, apa ceronyi ya? Sing ya kéto artiné. Yén kadi rasa bailuh medal, yani sing kéto mbok nolih-nolih. Oh, jegég dang Listu Ayu. Ah, jegég. Mulai kija yang ngigel rai itu kamera ditu no. Mai putar malu putar sret putar. Nah, hop. Nah, yén kadi rasa mbok ngelah adi cara kekéné. Ah, benar. Jegég dang Listu Ayu. Jegég. Sing nyidang ngaliang saéh. Oh. Sing maan dini ngaliang saéh di pura. Pura napi ya dana beli? Pura. Oh, Merajapati, sing maan ngaliang saéh. Ija ngalih jegég kéné rai sing kéto. Jangan salah. Oh, sing nyidang ngaliang saéh. Kadi rasa beluh paling jegég ke dini. Ah, kadi rasa sing maan ngalih stok né kenu bin besik. Aja yén kadi rasa mbok nyidang ngaliang saéh cara artis-artis Jakarta. Artis-artis Jakarta cara nyén. Yén dari belakang malu. Cara dari belakang. Oh, yén dari belakang potongan iluh cara Inul Daratista. Cara Inul. Cara Inul. Jegég. Jegég. Yén uli muka. Aing uli samping malu. Oh, uli samping. Ah, yén uli samping cara Zaskia Gotik. Cara Zaskia Gotik, Rai. Ah, anu goyang itik to, Rai. Ah, cara goyang itik to, Tante. Ah, yén uli muka. Yén dari depan. Cara celuluk jenengné. Wah, aku cara celuluk kéné, ngono cang jegég no. Dona kéto carané. Acum nak yang apa-apa, Rai. Artiné nyugjugin manah kéné sing kéto dadi mbok ajak adi kéto maksudné. Dona kéto mah. Kéngkén lantaran nak masalah malu né. Ngiring-ngiring di Rai. Ah, nak mbok bakas siring-siring. Ningal énténg alat. Ah, pang kéto, pang kéto. Ngiring lah masalah, Rai. Ah, pang kéto, pang kéto. Kéné misi jaipongan. Penabuh kanti paling. Adi stop gambalné beli. Aja, néné aja perwado. Néné itu. Beli kejengat, kejengit nyén. Eh, dah macam-macam. Ah. Tumben ngaturang ayah di Pura Merajapati ngekang duit. Oh, lanturang bendek kan beli nah. Alus anut cecapingan. Pang kéto, pang kéto, Luh. Aduh, manis kenyem bapak no, Rai. Tukang ketuk, ah. Oh, tukang ketuk. Sebenar bapak tuh ganteng. Ganteng. Kéwala pelih meli body gén tuh. Ya cara lo tuh meli body Citra White. Né, bo né luung kulit abu-abu metalik ada wangi. Abu-abu metalik, perwado gén néné no. Aja. Apa seng né, Pak? Jero, ampura tiang jero nggih. Jero apa né? Jero Bisma, Jero Bisma. Jero Bisma. Jangan ada yang perwado. Tiang jero nggih, tiang nak antah. Kéngkén beli di duri to kerauhan. Mé, céléng lép, mé. Mé, céléng lép. Nyé. Nyé orang céléng. Tuh, né mau kaék-kaék busan tuh. Ah, jan moné marahan potongan cang kéné kok gaik-gaik kéto di duri wau luung beneh. Tawang apa, Mak? Oh, tawang apa mauné kaék-kaék? Né, to, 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 ané dudan gangsa to, Rai. Eh, lo tawang artiné mau kaék-kaék? Apa artiné? Artiné lo harus mengkeb. Karena Kuningan ajak Galungan, Bapak, kamu kirim tampah céléngé. Sing kéto, sing, Rai. Kéngkén. Nawang ya kaék-kaék to. Kéngkén. Kau, bangkung nak bebuang. Oh, bangkung bebuang. Eh, bangkung kaung. Oh, kaung. Oh, kaung pekan. Oh. Jak ada gén. Jangan ada gén. Aduh. Kéngkén. Adi joh-josan apa balé, Rai? Né ada penonton social distancing. Saja social distancing. Heeh. Jaga jarak, konyang. Saja, Rai. Nah, lapin kéto kan nyak ida dané né pedampiak dini mabalih sing kéto. Ah, yang penting nak artiné nak suéca, nak sesuunan riki sing nak atau matur piodalan dini sing kéto. Saja kéto pada, Rai. Nah, mapan jani tumbén mai ngaturang ayah dini. Ah, ya, ijo. Di Pura Mrajapati. Ah, di Pura Mrajapati. Pura Mrajapati Sétra Pasekan. Ah, di Sétra Pasekan. Tabanan. Tabanan. Saja. Apa, Pak? Main ah. Jogét ku né beli kéto, Bapak. Oh, jogét, ngaé jogét né. Oh. Niki wénten semeton tiang ngibing. Wénten ngibing. Nggih. Ngiring nggih, sapa sira semeton titiang sané ngibing driki tan kénten nggih. Niki dari panitia ada hadiah. Hadiah. Ah, voucher gratis. Ija. Menginap 1 hari 1 malam. Dija. Terus sampai Pura Mrajapati. Ih, jeneng ngino. Aja jogét. Nah, yuk, yuk penabuh, langsung jogét. Ayo, ngiring, Bapak. Ngayah. Main, Pak. Asik. Ayo, Bapak, tunjukkan pesonamu. Ah. Asik. Jegelut jogét sing engké, Pak. Né apa teka né, uling-uling? Apa teka né? Suksma, Bapak. Nggih. Sudah tangap-tangap jenengné. Ayo, Beli, tarik. Hé, hé, ah. Hé, hé, ah. Hé, hé, ah. Hé, hé, ah. Asik. Ya, bos buat nih. Iya, lanjut. Pengibing selanjutnya. Ada bapak bubuh. Lah, lah, eh, lah, lah, mai lah. Lah. Ayo, ngene ngapa, nganteran. Yé, Ratu nyambel ini. Ngiring apa? Oh, montor kan ngibing, Bapak, ah? Ngesuk sama. Tarik biang sayu. Ayo goyang. Hé, asik. Inggih, suksma. Sira malih nyanyi, ayo. Wah, goyang, goyang, goyang. Nyén ngelah apa cica nini eno. Yé, melaib ya. Wénten malih, wénten malih. Wénten malih. Ampun nggih. Oh, Bapak. Tuh, Bapak tuyul lewat. Oh, barong nih, Pak. Oh, barong, barong, gambarnya barong, barong. Rai, jadi ikut, Rai. Ini gini kan, nyaman kayak. Tertebak. Tebak, Pak, tebak, tebak. Tebak, tebak. Dua minggu. Kéngkén. Kéngkén tuh, kéngkén tuh, kéngkén tuh. Kéngkén tuh, kéngkén. Ih, jero mangku. Kéngkén tuh, kéngkén. Kerauhan apa? Oh. Lugra. Lugra. Sira, sira niki. Lugra titiang Ratu. Sira ngrauhin niki. Sira ngrauh Ratu. Oh. Oh, déwa di Cina mirip nih. Aé, Amitabha gitu ya. Amitabha. Lugrayang titiang Ratu, titiang matur Ratu. Wénten kekirang-kirangnya nih mangké Ratu. Eh, tahu. Tuh kan. Bahasa apa tuh, Rai, cang ngerti sih? สวัสดีครับ ไอ้กวางจิงครับสิครับ Asasu. Asasu. Aduh. Aduh, éngkén, éngkén orang nak ya. Sira madué niki kepatutan. Terus, ninggih Pak, nggih suksma, Pak. Ai. Oh, éngkén, Pak. Mau keluar dari rumah sakit Bangli. Mau keluar dari Bangli kok, Nere. Coba Pak bilang, "Sarangi." Ai, I love you. Nanyi kan bangun nemen ditu, Rai. Ané viral-viral jani itu. Oh, kasihan ah. Dé, Rai. Eh, aja. Ah. Luar biasa pengibing, Rai. Nggih, tepuk tangan dulu majeng pengibing semeton titiang sareng sami. Suksma niki sangat luar biasa, yang suba luar biasa. Ngibing ya pasti maciri seni. Seni saja. Apa ada? Apa pén gus-gusan ngibing? Ané nomor 4 santu aing lemuh nih. Kalah jogéd, Rai. Udah macam-macam lah, Mang. Jeprawado gé nénén. Hanya, suud mun daerah gagal ada geruduk, dé, Rai. Suud gak ada geruduk, sing kita memekas, ini sing kita lo. Jadi kalau ada nih, kalau bawas, jadi sing kita. Nah, lanturan-lanturan jani. Oh. Madé Rai jua pirengang. Ah, yéning suba né kéto, né maturan iluh jani sakadi baos kéto, jani sing kéto nak mbok kal mantah sairing-sairing lanturan jani lo. Jalan Rai jua medada. Jalan-jalan Rai. Ulian suba raga neked dini, melah-melah ngalih tongos negak jani dini, sing kéto. Saja, Rai. Singgih Ratu sesuunan Ontian Simaungu sira Ni Berawi Norotoana. Apan sampun riwus panglaranikanang mujuk. Sayuwakti titiang. Ri badan ira Paduka Betara. Sang Hyang Guru Reka Kawiswara katekan Sang Hyang Saraswati. Ring palemah mangkin Ratu Hyang Betari. Muang sahananikanang dewata prasama. Muga-muga natan kekeneng sot-sot upadrawa. Singgih-singgih titiang Ratu, Ratu Hyang Betari. Ya, tawarnanan ri pangijilan pasira Ni Berawi. Ya, tamarwantanikanang jagat Suniantara. Sayuwakti Ratu, kawénten titiang ngiring Ratu riki ring jagat Suniantara pamekas jagat titiang mangkin Suniantara, Ratu. Gitu, Ratu. Nulak ing tulah. Waduh. Yan ton mengkene lah pada adan sigra. Deleng kena ri pamijilan sira ipun tepaliwari. Ring dija titiang rerehan, Ratu. Ya, tumarikanang pangulunan setra. Kaya kayeng siapa pariwara? Ya, rara titiang mangkin Ratu Hyang Betari ring tengan panguluning setra, ten kenten ring sapamedal Ratu Hyang Betari sakadi Sang Hyang Durga Berawi ring sapamedal Ratu mangkin Ratu. Sang Hyang Durga Berawi. Sayuwakti Ratu. Ayu amuji, muji. Nityananda amuji, amuji Ratu Hyang Betari. Yan mengkene lah pada adan sigra-sigra. Singgih-singgih Ratu. Loh. Gendingan. Aduh. Ing siwa ing dwara. Waduh. Waduh. Inggih titiang, Ratu. Yan mengkene lah pada adan kawingking ninganika. Sing, inggih Ratu Hyang Betari, tiang lantas sairing, Ratu. Kawingking, kawingking, kawingking. Ah, bangun, bangun, jani lo. Awang, ngiring, kawingking. Muri, muri. Ngiring mangkin, ah. Ning senari. Iya. Kekaning guncang. Tang titiang wantah sairing-sairing Ratu, Ratu Hyang Betari. Ratu Hyang Betari sakadi mangkin, Ratu, tan kénten. Iya. Yéning wénten mangkin wacana nggih pamekas mangkin lanturan durus-durus, Ratu. Lah enak rengana kena sojar sira ramya ya, Mé. Ah, jani dingeh-dingeh, jani sing kéto lah. Saja dulu, Rai. Ya, tohana sira ibun to marikanang jagat Suniantara. Sayuwakti Ratu, yén ten Ratu né nyéngkéng jagat riki ring Suniantara, ten kénten pamekasnyané. Ya, to widangan sira batu karutan sah anu. Ah, sayuwakti nika matur Aratu, Ratu Hyang Betari. Apan sira ibun to nglarakan Darma Serati Natanana Singsa. Oh, mapan mangkin Ida Hyang Betari nglarang serana serati. Naon serati? Upakarané banten. Upakara gitu, Rai. Nggih. Sayuwakti Ratu. Mapan ton sira ramya ya, Mémé. Singgih Ratu. Ya to para watekaning panjak. Sayuwakti akéh wantek panjak-panjak riki tan kénten ring Suniantara. Ya to marikanang jagat Suniantara lempas dening lingning sastra kaiket dening Tri Malapaksa sadripa ngebek ring. Sayuwakti Ratu, patut nika Ratu. Dojok kar ngaé soroan. Dojok kanti ngaé kénten mangkin. Pejati nu ban meli. Oh. Pejati meli 50 tali sik, Rai. Yén cara jaman jani nak sing nyak matuésan bima, sing nyak matuésan busung, konyang serba instan. Instan, jani serba praktis sing gitu, Rai. Sayuwakti. Kampih makejang, kampih gugon tuaé makejang kampih. Oh, jak kanti kenyel ngorin, jak kanti kenyel ngorin tawang iluh, ha? Heeh, saja, Rai. Ya to sira para watekaning petak jana. Sayuwakti Ratu. Makejang manusa jani ngaé banten sing bisa kéwala suba ngaku-ngaku pak tekénin Betara. Oh, gitu kena cara jani, Rai. Solah tata titi banten, kéngkén patutné. Adén awak sing bisa, adéna bisa. Ngitung adéné pak tekéning Ida Betara. Oh. Demen kadén sing gitu, Rai. Sayuwakti beneh gitu loh. Ya tohana juga. Sira ikang manusa. Sayuwakti Ratu. Amara mada-mada sira Hyang Betara, mapi-mapi pak kén Betara, amara mada sira Sang Sulinggih. Men punapa? Manusa jani makejang ngaku-ngaku pak tekénin Betara. Sayuwakti. Mada-mada lantas selinggih pemangku, mamada-mada linggih sira pandita, mamada sira pranda liya. Kondén makudiang-kudiang suba ngaku dadi nabi. Oh, kondén masucian kita mirip kénten Ratu Hyang Betari. Né madan madué jati suba, ban gumi Bali né mepah dadi telu. Sayuwakti Ratu mepah di telu kénten pamekasné. Nyurya tekén Gunung Agung, nyurya tekén ini Gunung Batur, yén dini ada di wewidangan Batu Karu, nyurya dini Gunung Batu Karu. Ah, sayuwakti Ratu nitu né mawinan gitu lho. Yén Gunung Agung nglarangané madan kesucian. Gunung Agung ngané nglarang kesucian, sayuwakti Ratu. Yén Gunung Batu, apa dana Gunung Batur. Batur. Nglarangané madan kesuburan, penengah to sifat. Sayuwakti Ratu. Yén Gunung Batu Karu. Yén diriki ring Gunung Batu Karu, pamekasnyané. Ini suba di wewidangan Batu Karu, mula gumi mawisesa, né madan gumi sakti, gumi tenget. Oh, ngeto né mawinan jani gumi Batu Karu dini. Gitu, Rai. Gumi wisesa, gumi tenget dini nawang kita lah. Yén orang mémé nak gumi né madan gumi liak. Oh, gumi liak kénten. Donyi salah sangka, donyi pelih narko né madan liak. Jadi orang liak tuh jelék koné. Sayuwakti Ratu. Liak kita tona pang tawang, Nyai. Napi nika Ratu yang Linggihing aksara, pincerin aksara, Sahanan ikanang sané suba madué jati, makejang-kejangné mlajin ané madan liak. Yén sing mlajin ya ané madan liak, sing bisa ya kar nguncarang ané madan wéda. Oh, gitu. Oh, harus perlu raga mlajah liak to, Rai. Oh, rentetan upakarané harus nawang masih. Saja. Sing jauh nyo, sing liak jelék, sing gitu, Rai. Pang sing polah palih gitu déné. Saja, bener, Rai. Kemajuan gumi lantas. Sayuwati Ratu. Ning enan seka bedik kiskis adat budaya niraga dini di Bali. Nah, napi sané mawin napi mawinan kadi sapunika, Ratu? Contohné pang tawang. Napi contoh nika, Ratu? Jani suba siap né madan kremasi. Kremasi mangkin. Pangabén nang masal suba ilang. Oh, pangabén masal di désa-désa ampun ilang, mangkin instan kénten. Ada lantas sestra. Sayuwati. Cara lapangan lantas ya sing ada ané madan mapenem. Sayuwati Ratu. Anggon kena fungsin nang ngaé ané madan sestra. Oh, gitu loh. Engkén apa artiné guna ya midepné jaman jani sing gitu mau kremasian jani mengelah setra di désa ngujang sing ditu ngaé. Ngujang sing ditu ngaé makremasi sing gitu, Rai. Né tepaten yén benong idak. Sayuwati Ratu. Nggih, gugon tua sing ada panglingsir karnamiang ané madan kéweh. Nah, Sayuwati nika Ratu. Contohné pang tawang, Nyai. Napi contoh nika yén harus yén pidan kondén ada ané madan nak nawang pipis. Jaman pidan nika ten uning nawang pipis nika. Kondén ada nawang pipis, kéngkén carané ngaé pura gedé-gedé ngidang pura. Oh, nah, to jani nika. Kéngkén nika pun napi nika? Meleneng kelawan jani. Léna cara jani ya. Dojok ngaé pura. Ampun jak mangkin jaman jani ngaé pura. Ngaé panugun karang gén ngalih proposal. Saja gitu mah Rai ngaé panugun karang kan misi ngajuan proposal. Bangsa cair pisan. Kén sugihan jelema pidan kelawan jani. Oh. Nah, cén sugihan jelema jani kan jelema pidan sing gitu mah Rai. Sebagai media perbandingan jani. Anggon perbandingan saja. Nah, yén pidan nak sayuwakti seken-seken panglingsir iraga bakti tekenen linggih Ida Betara. Sayuwati ya, Ratu. Ya, jaman pidan-pidan panglingsir artiné subakti tekenen Ida Hyang Betara. Subakti, nggih. Sangkala ada ané madan upakara. Sayuwati Ratu. Upakara tu uling di cenik ngancan gedé, uling di gedé masih kar ngalih ané madan cenik, tu madan perputaran hidup. Oh, perputaran hidup, roda hidup arti seperti roda berputar saja. Contohné apa? Tapi contoh nika Ratu Hyang Betari. Nyai mara beling neken mémén nyi suba maupakara magedong-gedongan. Oh, apa dasarné? Banten. Pasti dasar nika. Berbanten. Lekad lantas mai ka mercapada. Sayuwati Ben Ratu. Lekad ka mercapada. Suéca Ida Betara nyai idup. Suéca. Lantas plapasa nyi banaji aon ané madan ngeroras. Upacara ngerorasan Rai kepus besar. Sayuwati Ratu. Suba lantas ngancan gedé matelu bulanan lantas nyi. Bin sing telu bulanin. Sud matelu bulanan ngotonan ba nyi. Ngoton ba lantas 6 bulan. Ba sud ngotonan nutug kelih. Nutug kelih Raja Singa. Raja Singa, Raja Swala. Perlu saja Rai. Nganten bin besik. Saget sampun nek kelih nganten kénten merabu merabian. Masih banten anggon muputan. Nika patah masih banten. Masih banten saja nganggen upakara nika. Tuh. Masangih masih banten nganteg nyi lampus, nganteg nyai mati makejang banaji upakara. Sangkal iraga dini yén nu marasa agaman iraga Hindu lan mlajah jani. Mlajah iraga pang bisa ané madan ngaé banten, da aluh alih, kasal aluh alih, bin mani aluh masih iraga ditu kertampi ya, kelebuh di kawah Candra Kembung. Ah, gitu loh. Mapané mumpung ada waktu, jani mumpung maan kesempatan iraga nu idup. Gunakan sebaik-baiknya raga dadéné generasi jani, kéngkén patutné pang ngidang ngaé banten, ngupakara pang sing lipidan, pang sing maseselan. Lan manis kéweh sing bisa masyarakat sing bisa ngaé banten kéné banten kita elek ngatin. Tapi kéné nak masih nak Rai nak uruk-urukan nak masih ada adi nak mbok nak. Kéngkén tuh kéngkén. Urukan kéngkén kadang tiang liu maju tekén kondén bisa ngaé banten. Nggih, melajah, melajah gitu. Belogé jeg dadi pelajin. Ah, sayuwati. Sing dadi atin, to anggon dasarin. Oh, sayuwati Ratu, sané wantah kabaos sama. Singgih, singgih titiang Ratu. Maka cihnan ikanang gargita. Sayuwati Ratu. Lah enak, pada asuci. Lawaning sira ibun to marikanang tetaman paliwara. Mangké pamekas titiang ngiring Ratu Hyang Betari, maksudnya tetamanan kénten patutnyané. Nggih. Singgih Ratu, yéning kénten kadi baos Ratu Hyang Betari. Wantian mangkana sigra-sigra ya, ya tiki. Inggih, inggih titiang mangsa iring Ratu. Ngejanging ikang Prabawa. Waliwara. Singgih titiang Ratu. Titiang Ratu. Ayo nunani kanang pariyatna. Singgih titiang. Lah pepareng-pepareng lawaning sira ibun to bepraya suci laksana. Singgih, singgih titiang wantah sairing Ratu. Ning senari gegelo.